Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam. Ada apa, Bang? Abang cuma mau nanya, hari ini ada pesanan kue? Nggak ada. Ya, emangnya kalau kamu nggak minta dijemput, terus gue jemput, emang kenapa? Sarah mau pergi, Mas Pur, sama temen. Siapa? Hey, yuk. Bang! Lah. Mana lemangnya, Bang? Gak ada lemangnya. Gimana maksudnya? Semua tukang lemang di Jakarta ini sudah tutup. Mereka itu memuding, nanti buka lagi habis lebaran. Ya. Oh jangan yahyu aja. Kau siapkan dulu ganti bajuku. Ini panas banget, aku mau mandi. Iya, Bang. Butet, kau isi dulu ini, minyak ini penuh ya. Udah kau isi penuh, kau balikin sama si Mimin. Ini uangnya nih. Udah cepat ya, cepat. Satu. Bunga, kalau soal kolak, sebaiknya bapak yang dua, kamu yang satu. Ah, Bapak mah. Bapak. Bunga. Bab. Bab. Babab. Babab ngelamun ya? Enggak. Bohong. Iya. Buat apa tuh Babab ngelamun? Ya kali aja mikirin THR. Siapa tuh Ibu yang mau ngasih Babab THR? Ah. Bukannya mau ngasih ke Babab, tapi Babab yang ngasih THR. Iya, Ibu. Iya apa? Iya, maksudnya iya, ayo kita jalan. Ayo. Berangkat. Mat, oh, Ojak. Ojak motor. Iya, Bang. Pagi-pagi amat rajin bener lu. Aduh, Bang. Gua harus kudu punya duit buat lebaran. Gua kirain takut diomelin Pak Sofyan. Yo, enggak lah. Gua beneran, Bang, nyari duit. Supaya lebaran gua pegang duit buat ngasih mak. Lu mau ngasih mak lu? Iya, Bang. Ya, buat ngasih mak. Lu mau ngasih mak lu? Iya, Bang. Ya, walaupun gak banyak, yang penting cukup lah buat nambahin beli kacang. Iya bener, Mot. Makasih ya udah ngingetin gua. Hah? Ngingetin apaan, Bang? Udah, Bang. Kurang nih, Bang. Ya elah, orang tinggal ngisi angin doang. Ces, plekentung, bar. Dikit atau banyak ngisi anginnya sama aja, Bang. Bisa aja lu. Bener, Bang. Yang lain juga sama. Eh. Nah, ini baru pas. Makasih ya, Bang. Ya. Bibu, nanti buka puasa mau makan pakai apa? Bibu, Bibu teh kenapa diem aja tuh? Ibu bukannya diam, tapi lagi mikir. Mikirin apa? Mikir kenapa tadi Bapak bengong? Babak nggak apa-apa kok, Bibu. Gak usah dipikirin itu mah. Kalau nggak apa-apa kenapa bengong? Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam. Ada apa bang? Abang cuma mau nanya, hari ini ada pesanan kue? Nggak ada. Nak nggak mau ke pasar? Enggak. Oh ya udah kalau gitu abang mau ke Depok dulu ya. Ke rumah Umi. Iya. Tunggu sebentar. Nih, Apaan, Nak? buat Umi. Tet, Butet. Mau ngojek? Ya enggak lah. Tumben biasanya suruh nganterin. Macam mana pula kau ini? Aku cuma mau ke warung. Nggak perlu lah aku pesen ojek. Sampai. Bibu teh kenapa diem aja atuh? Babab juga belum cerita ada apa. Babab teh lagi pusing, Bibu. Kenapa? Lebaran sebentar lagi. Tapi Babab belum dapat banyak uang. Iya, Bibu ngerti kok. Tapi kan yang minta THR nggak mau ngerti. Man, Kang Ojak. Nah, kebetulan Bang Ojak ada di sini. Bang Ojak bisa anterin saya nggak? Kemana? Pasar, Bang Ojak. Aduh, gua kagak bisa, Man. Emang kenapa, Bang Ojak? Gua mau ke Depok, sepatu Umi. Oh. Mana? Iya, Bang Ojak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kamu udah datang lagi? Emangnya kenapa? Kan belum diorder. Laras sudah rapi belum? Belum, kan dibilangin kamu kecepetan datangnya. Biarin, aku kan nggak mau telat jemput Laras. Mentang-mentang udah baikan. Ya udah Gi, panggilin Laras sih. Sip, bentar ya. Ya. Lu ngapa, Din? Kagak apa-apa, Be. Kalau kagak kenapa-napa, lu ngapain bengong di situ? Din lagi mikir, Be. Kayak orang bener aja mikir. Din, lu jangan kebanyakan bengong. Mendingan lu cari kegiatan lagi. Biar lu ada pemasukan lagi. Itu dia, Be, yang Din lagi pikirin. Kagak usah lu pikirin. Emang kenapa, Be? Kagak kenapa-napa. Kagak usah lu pikirin. Mendingan lu jalanin. Iya. Halo, Sar. Anterin kerja. Udah mau berangkat kerja. Ayo udah tunggu sebentar. Sampai.